Hei whakawhānui ake i ngā kōrero nei e hono mai ana ko te Mema Pāremata mō te Pāti Kākāriki a Huhana Lyndon. Tēnā koe Miss Lyndon. Tēnā koe e hoa, otirā tēnā koutou katoa. Tēnā koe Huhana. Pātai tuatahi, kua whakaae a Darlene Tana ki te tono a te Pāti Kākāriki kia rihaina ia, ō whakaaro ki tēnā? Ā, i, i, i rihaina ia ā, i te rōpū kākāriki nahenahe. Ā, kua tono te rōpū kākāriki ki a ia me rihaina katoa ia i te Whare Pāremata. Ā, kei te tatari tonu te rōpū kākāriki i tōna whakautu. Ā, nō reira, kei roto i wāna ringaringa ā, te whakatau, anō, ā, ka tatari mātou mō tōna whakautu tāria te wā. Ko wai ka whakakapi i tōna tūranga i tōna ngaromanga, he aha te tukanga a te Pāti Kākāriki ki te whakakī i tērā tukanga? Āe, me mōhio mai e te iwi, ā, ko tō tātou Whare Pāremata nei, he mea hanga mō te pōtitanga MMP, ā, nō reira ki roto i aua tikanga he rārangi mema tōrangapū kei ia pāti, ā, pērā i a mātou. Nō reira, mehemea ka whakawātea tōna tūranga, ā, ka taea a Benjamin Doyle nō roto o Te Pōpoto, ā, Te Kapotai, ā, te kuhu mai, ā, nā te mea ko ia te tangata ki runga i, i te rārangi ingoa mō Te Rōpū Kākāriki. Ā, nō reira, āe, Kua tono Te Rōpū Kākāriki ki a Darlene kia rihaina katoa ia, e tatari tonu ana mātou ki a ia. Ana, ō whakaaro Huhana, nā te mea he hoa mahi tēnei ki a koe, hakoa ngā taimahatanga kua ūhia ki runga i a ia, he aha ō whakaaro mōna me tēnei o ngā, me ngā heitara kua whiu atu ki runga i a ia? Āe, ko taku whaea tērā. He whakapapa nō Te Tai Tokerau, ā, he hoa mahi anō hoki. E pouri ana au i tēnei tū whaiāhua, engari ko te pūrongo e pono ana. Ā, nō reira ko te mā, ngā mātāpono o Te Rōpū Kākāriki kia tika, kia pono ngā mahi, nō reira kua tae ki te wā, ā, me whakautu mai ia kia rihaina ia i tōna tūranga. Kia pai te haere mōna, ā, mō mātou anō te Rōpū Kākāriki. Ki kaupapa kē atu, i haere koe ki Tuvalu i tērā wiki, he aha ngā hua i puta i taua huinga, he aha hoki ētahi o ngā hononga, ā, i kite rā koe, i whakakaha nei e koe i a koe i tāwāhi? Ā, e mihi atu ana ki ngā mema pāremata otirā te Pirimia o Tuvalu e manaaki nei i a au, ā, me ētahi o ngā mema tōrangapū, ā, nō Ahitereiria hoki. Ā, ko tō mātou mahi, ā, he kaupapa whakararata i ngā mema, ā, pāremata hou, i te mea kātahi anō rātou i mutu i tō rātou pōtitanga ā-motu. Me mōhio mai e te iwi, ā, ēnei iwi o Tuvalu, ā, he iwi ngohengohe, he whakaiti, ā, he, he pōhara anō hoki, ā, kāhore pēnei i a mātou i Aotearoa nei, ā, nō reira, āe, mō tōna whakaiti, engari he iwi rangatira, kaha ki te reo, kaha ki ō rātou tikanga, nō reira ko tō mātou mahi, he mea ako i a rātou, ā, me pēhea te hanga, ā, te whakarite kaupapa here, ā, ngā urupounamu anō hoki, ā, ngā, te whakahaere i te komiti whiriwhiri. Ngā mea, ā, ki a au, ā, he koha, ā, ki a au, ā, kia hoki mai ki roto Aotearoa, ā, taku aroha ki a rātou, mō ngā take āhuarangi, ā, me kī, mō te pōharatanga anō hoki. Nō reira, ahau, ā, me tohe ahau mō ngā iwi o Te Moananui-a-Kiwa, ka tika. Ā, mā Aotearoa, mā Ahitereiria anō, ā, e tautoko i a rātou, kia whai kaha rātou, kia pakari rātou, ā, kia motuhake tonu rātou ki runga i ō rātou whenua, ēnei moutere ātaahua rawa o Te Moananui-a-Kiwa. Umm, Huhana, pātai whakamutunga, nā te mea mohi ana hau he wahine pisi koe, kaha koe ki te mahi, he aha ō mahi mō te roanga ake o te wiki? Āe, ā, i tēnei wiki tonu ka haere ahau ki Rotorua, ā, ki te whakanui, ā, i te 100 tau o Te Poari o Te Arawa. Anō a Te Paraire, ā, ko tērā huihuinga a Te Whakaata Māori, a Hawaikirangi, ā, me te whakanui i te huritau o Whakaata Māori me taku aroha ki a rātou, tātou katoa, ā, te hunga pāpāho Māori i tēnei wā. Nō reira, he, he nui ngā mahi e mihi ana ki tō tātou iwi e kaha nei ki te tautoko, ā, ā, i ngā kaupapa maha o te iwi Māori. Huhana Lyndon, kua pau te wā ki a tāua, tēnā koe e te mema pāremata mō te Pāti Kākāriki. Tēnā koe, tēnā koutou katoa.